I awo, Cadochi Kock ku deporte. Tres dirigente di futbòl di Sur Afrika ta suspendí pa Komishon Étika di FIFA. Leslie Sedebe pa sinku aña i tin ku keda leu di futbòl i tin ku paga but di diesocho mil euro. Steve Goddard i Adil Karelse ta suspendí pa dos aña for di tur aktividatnan di futbòl. E motibu di feksmentu di wega. Esei ta sigui ketu bai i kastigunan ta sigui kai. I ayera a tuma lugar apertura di e torneo internashonal Yu diestres, Himno i Bandera. Tardi a kumsa ku desfile di e paisnan partisipante ku ta Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Colombia, Venezuela i Aruba. Presidente di Lifida ta e promer ku a hiba palabra, sigui pa presidente di AVB i direktor di Lotto pa Deporte. Despues di 30 aña, mi por bisa den nomber di tur e chikitonan na Aruba ku nos ta traha kuné, nos ta yama tur e paisnan aki bon bini i alabes instansianan ku ta yuda pa e torneo aki awe E por kuminsá na un manera pa mi e ta grandi, pero úniko kos Aruba mi e kustumber kaba ku nos hendenan e parti di Aruba ta un tiki floho ku nan no ta bin wak tin nan ni nan yiu no ta bin wak hunga pero nos ta biba kuné. E kritika ta pa un i tur. Den nomber di Lifida i Yahweh bay n'e paisnan mi presente dilanti un biaha mas. Bon bini na e torneo. Den nomber di Arubaanse Voetbal Bond mi kier a yama bosonan un bon bini na Aruba na e gran torneo aki cu ta e Copa 18 Maart di cual ta wordo organisa pa Lifida pa 30 aña largo. Permiti mi tambe di biaha pa felicita y yama pabien na presidente di Lifida cu e 30 aña di existencia di Lifida. Mi ta kere cu mucho palabra nos no lo bolbe pone nan pasobra tur hende sa e trabou incansabel cu Buchi Panama ta haciendo pa e muchanan y awe atrobe un aña nos a mira un campeonato grandi. En todo caso pabien cu e 30 aña Buchi y continua cu e torneo aki pa e hopi aña mas nos tin e torneo aki hunto cu nos. Pa mi ta un honor y orguyo pa ta presente awe y pa apoya e tur e teamnan cu ta bay participa na e torneo di 18 di maart. Nan ta bisa haci deporte ta haci patria, e ta algo bon, algo sano hunto cu educacion. Nos tin cu bay pele. Anto mi ta excuse nos ministro, tin ora tin otro obligacionnan, pero e torneo ta largo, señor Buchi, ke men E lo ta presente e otro dianan ku lo bini. Éksito, tur kos bon, anto forsa! Venezuela hasi entrega di plakat na señor Buchi Wever. Otorga el presente reconocimiento a José Weber, Buchi, Panamá, por su constancia y dedicación en pro del fútbol infantil de Aruba, por estar al frente de Lifida y por los 30 años del torneo Himno y Bandera, el cual organiza con gran orgullo y tesón. Por esto y mucho más, gracias. Sebastián Ruggiero, presidente, María Severino, vicepresidente. Aruba, 13 de marzo de 2016. Atenshon fanatikonan di futbòl, e sake di bala inisial, Rufo Kelly ta skòp i por poko e ta anotá un gòl i Richard Dijkhoff ta risibí e bala. A sigui ku e promé partido ku a bai entre Boneiru i Sint Maarten. E muchanan di Boneiru ku golnan anotá pa Quincy Hoover, dos, i Flarson Reina, unu, ta derotá Sint Maarten ku skor di tres pa unu. Sigui ku e wega Aruba ku Kòrsou ku a terminá empatá sero sero. I di tres wega bai entre Colombia i Venezuela. E kolombianonan ta derotá e venezolanonan ku skor di tres pa uno. Tur e dianan aki tin futbòl den Kompleho Deportivo Frans Figaroa kuminsando for di kuator di atardi.